Oˇ htaˇ Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ na nyi leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ g'a ca bawˆ tuˬ laˇ? Nawˬ ngaˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ laˇ? tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, K'ai loˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hk'aw lo te chehˇ tcuhˉ taˍ ve, nyi ma dawˇ cheˆ leuˆ yuˬ leh te k'ai ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ la htaˇ, pa haˉ cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ hto piˇ leh, G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ law na taˍ-oꞈ. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve lehˬ, laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw dawˇ pawnˍ leh shiˍ tcuh laˇ ve maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ cuˇ leh yaw tcuh laˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh te k'ai ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ.